Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على رسولنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وأهل بيته المطهرين أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. الحديث أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Fadilatul Muhtaram Tuan Imam, Tuan Bilal dan seluruh barisan EJK Masjid Al-Mujahidin yang kami ta'zimi, guru saya yaitu Profesor Dr. Abdul Rahman Cik, juga para masyayikh, tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Bersyukur ke hadirat ilahi pada bulan dan malam yang mulia ini, tuan-tuan dengan saya dibagi peluang yang terbaik oleh Allah untuk beriktikaf, bermunajat, berzikir di rumah Allah yang cukup mulia ini. Semua maklum bahawa tidak ada tempat yang paling dimuliakan oleh Allah dan Rasulnya melainkan rumah-rumah Allah yang terkenal dengan istilah masjid. Dan tidak ada badan tubuh yang paling tenang dan nyaman melainkan orang-orang yang hatinya sentiasa terpaut dengan rumah Allah Subhanahu wa taala. Bahkan tidak ada doa yang paling lancar dan mudah Allah terima melainkan doa orang-orang yang berada di rumah Allah Subhanahu wa taala. Dan yang paling khusus sekali, tidak ada kaki yang melangkah setiap saat dan setiap masa melainkan langkah-langkah yang paling indah adalah kaki yang rajin melangkah ke rumah Allah Subhanahu wa taala. Dan masyhur dalam hadis, apabila orang-orang yang baik, mukmin yang kuat imannya dan menuju ke rumah Allah, tidakkah apabila dia angkat kakinya, Allah angkat darjatnya, kemuliaannya. Begitu juga apabila kaki ini memijak tanah sambil menuju ke rumah Allah, juga Allah ampunkan dosa-dosanya. Yang pasti hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, badan tubuh yang sentiasa ingat ke rumah Allah adalah pilihan Allah Subhanahu wa taala. Dan kita tahu apabila Nabi landing atau sampai di Madinah Al-Munawwarah dengan Abu Bakar As-Siddiq, maka yang pertama yang dibina oleh Rasulullah adalah rumah Allah Subhanahu wa taala. Sehingga demikian, dari hebatnya rumah ini, Nabi menyebutkan dalam konteks beberapa orang-orang yang diistimewakan bukan hanya di dunia, bahkan nanti di padang mahsyar, adalah seorang lelaki qalbuhu mu'allaqun fil masajid, yang sentiasa hati, pemikirannya, jasad dan rohnya sentiasa berzikir, bermunajat di rumah Allah. Tahniah kepada tuan-tuan dengan saya yang malam ini dapat bersama, dapat solat berjemaah bersama. Walaupun kita maklum bahawa kebarangkalian ibadah kita berbeza dengan tawaran Allah orang-orang yang sujud dan bertakbir di Masjidil Haram, kalaupun juga berbeza dengan orang yang sedang i'tikaf di Masjid An-Nabawi, begitu juga Al-Aqsa, tapi istilahnya dia tetap sama. Di sini di masjid, di sana pun juga masjid. Dan hadirin yang dirahmati Allah, bahkan ke puncaknya, la tushaddur rihal illa ila salasati masajid. Sampai macam itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berikan penekanan kepada umat, tidak digalakkan orang itu untuk berjalan melancong, kemudian ke depan, ke kanan, ke kiri dan sebagainya, melainkan ketiga masjid. Sekali lagi, apabila disebutkan kalimat ini, alhamdulillah, peranan Masjid Mujahidin sangat besar sekali, bukan hanya kepada umat yang berada di sekitar ini, bahkan ramai para musafirin yang singgah sembahyang, kemudian membaca Al-Quran, kemudian pergerakan dakwahnya. Sekali lagi,
tempat yang sama ini juga disebut dia adalah Masjid Al-Mujahidin. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Dan kita maklum, sedar atau tidak, kita berada di penghujung ataupun di terakhir bulan yang namanya bulan Al-Hurum atau bulan-bulan yang diistimewakan oleh Allah. Sedar ataupun tidak, ramai muslim yang barangkali tidak merasa yang sekarang ini masih berada di bulan Hurum itu sendiri. Sehingga kaedahnya Allah menyebutkan dalam konteks di pertengahan ayat, minha arba'atun hurum. Bahkan di antara puasa yang paling hebat selepas Ramadan adalah orang-orang yang berpuasa di bulan Hurum. Tentu dia adalah bulan yang namanya bulan Syawal, Dzulqa'dah atau Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram dan Rajab. Tetapi juga ada pengkhususan tertentu. Di antara ibadah yang terbaik khasnya berpuasa di bulan-bulan Hurum ini adalah orang yang berpuasa di bulan Muharram. Tentu tuan-tuan sudah menyelesaikan puasa Arafah dengan tawaran yang besar di bulan Zulhijjah. Kemudian Allah bagi tawaran balik di Tasi'ah ataupun Ashura di bulan Muharram. Tetapi tidak cukup dari itu saja. Adakah selepas Tasi'ah, Ashura itu kemudian tidak ada ruang-ruang lagi? Dia tetap ada selagi dia masih beribadah di bulan Muharram yang mulia ini. Untuk itu saya teringat apa yang disebutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam konteks beberapa hadis yang sahih. Di antara orang-orang yang baik adalah orang-orang yang sentiasa rapat dengan Allah. Kita maklum di antara kalangan sahabat yang diajar langsung oleh Rasulullah dia adalah Sayyidina Ali. Jadi tidak heran kalau Sayyidina Ali mendapat pendidikan khas dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di antaranya da'ani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pernah suatu ketika kata Sayyidina Ali, bukan hanya dia menantu Nabi, tetapi dia orang paling rapat dengan Nabi. Bahkan apabila Nabi akan hijrah ke Madinah, dialah yang mendapat amanah besar untuk berbaring di tempat Rasulullah tidur. Apa kata Sayyidina Ali? Pernah suatu ketika Rasulullah memanggil saya. Artinya kalau Nabi memanggil Sayyidina Ali adalah sesuatu yang sangat besar. Dan pertemuan ini hanya 4 mata saja, seakan-akan pertemuan sulit. Apa kata Sayyidina Ali? Fakhalautu ma'ahu fi manzili. Fakhalautu maknanya saya hanya bersama Nabi saja, tidak ada orang ketiga di rumah khas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tiba-tiba apabila saya sampai ke rumahnya, walaupun saya ada rumah sendiri hidup dengan Fatimah Az-Zahra, dengan Hasan dan Husain, tetapi pertemuan kali ini adalah pertemuan yang sangat istimewa. Tiba-tiba Nabi berkata, "Ya Ali, anta minni bimanzilati Harun min Musa alaihissalam." Ketahuilah wahai Ali, kedudukanmu di sisiku adalah seakan-akan kedudukan Nabi Harun di sisi Nabi Musa alaihissalam. Apabila disebutkan Nabi Harun alaihissalam, dialah adalah orang yang menemani Nabi Musa tatkala akan berjumpa dengan Fir'aun laknatullah. Dialah adalah orang yang sentiasa mendampingi bersama Nabi Musa alaihissalam. Walaupun dia tahu risiko sangat besar akan berjumpa dengan Fir'aun yang paling nakal, tetapi barisan dua orang ini akan menjadi kekuatan yang sangat dahsyat. Apabila Nabi Musa sedikit ada masalah, dia mengadu kepada Nabi Harun. Apabila Nabi Musa ada tugas yang besar, kemudian dia tinggalkan umat dan dia serahkan kepada Nabi Harun. Itulah kedudukan Sayyidina Ali di sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukan berarti di sana tidak ada sahabat yang hebat sebagaimana Abu Bakar As-Siddiq. Dia ada kedudukan tersendiri. Bukan berarti di sana tidak ada Khalifah Umar bin Khattab. Dia ada pun juga kelebihan tersendiri. Bukan berarti di sana tidak ada Utsman bin Affan yang Nabi puji begitu hebat sekali. Begitu juga Nabi puji yaitu Abu Bakar As-Siddiq. Begitu juga Umar bin Khattab dan Utsman bin Affan. Tapi juga di sana kehebatan Sayyidina Ali pun juga tidak ada duanya. Kemudian kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apabila kedudukan Nabi Harun di sisi Nabi Musa semacam ini, begitu juga engkau ya Ali.
Akan tapi ghaira annahu la nabiyya ba'di, akan tapi kata Nabi, hanya saja tidak ada nabi selepas saya. Maknanya Rasulullah adalah khatamul anbiya wal mursalin. Seakan-akan kalimat ini, seandainya selepas saya Allah mengutus nabi lagi ataupun rasul lagi, tentu engkaulah orang yang paling layak. Untuk itu wahai Ali, inni usikal yaum biwasiyatin, saya akan bagi wasiat hari ini dengan wasiat yang terpenting. In anta hafiztaha ishtahamidan, ketahuilah wahai Ali, apabila engkau pegang wasiatku ini, engkau akan hidup terpuji mulia di sisi manusia dan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kemudian apabila wasiatku ini engkau pegang betul-betul dan engkau jalankan sepanjang hidup, mutasyahidan, engkau akan mati dalam keadaan mati yang terbaik adalah mati syahid. Kepuncaknya bukan hanya hidup terbaik yang diridhai oleh Allah dan Rasulnya, bukan hanya kematian yang tertinggi nilainya, tetapi juga wa ba'athakallahu yaumal qiyamati faqihan 'aliman, nantinya apabila seluruh manusia dibangkitkan termasuk engkau ya Ali, maka engkaulah adalah insan yang dibangkitkan oleh Allah pada hari kiamat menjadi insan yang paling faqih, yang paling alim, yang paling pandai. Dan kita tengok dalam konteks beberapa hadis bahawa tidakkah semua manusia akan berjumpa dengan Allah? Tidakkah manusia akan diadili seorang-seorang di hadapan Allah Subhanahu wa taala? Apabila disebut faqih, tentu soal jawab yang Allah akan bagi kepada Sayyidina Ali, Allah akan mudahkan dia untuk menjawab soalan itu. Kemudian bukan hanya faqih tapi aliman. Bukan hanya faqih aliman di sisi manusia, tapi di hadapan Allah, dan akan diiktiraf oleh Allah, engkau insan yang paling bijak. Sekarang kita tengok apa wasiat yang dimaksudkan oleh Rasulullah kepada Sayyidina Ali. Yang pertama, ya Ali, wahai Ali. Ini kalaupun kalimat ini khusus kepada Ali, tetapi dia boleh dikongsi untuk manfaat kehidupan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan hanya pada zaman Sayyidina Ali, tapi sampai umat akhir zaman. Dan ini adalah pegangan yang terbaik. Saya yakin saya dengan tuan-tuan, dia ada tugas-tugas tersendiri dan ada harapan-harapan tersendiri. Kita ingin menjadi insan yang paling baik, ibadahnya mantap, kehidupannya baik, anak-anaknya pun juga pandai-pandai. Kemudian kita ingin sehat yang sama, ingin mudah urusannya, itu adalah keinginan manusia. Tetapi rupanya kuncinya ada pada wasiat Nabi kepada Sayyidina Ali ini. Di antaranya, ya Ali, man akala al-halal safa dinuhu. Hadirin yang dirahmati Allah, wasiat Nabi pertama kali kepada saat ada persoalan makan dan minum, berarti menunjukkan bahawa betapa besar kesan makan dan minum yang kita makan setiap hari dan malam. Sehingga Nabi tidak langsung memberikan respon kepada Sayyidina Ali, Ali perbanyakkanlah sujud, banyakkanlah baca Al-Quran, tidak. Silahkan berpuasa sunat sebanyak mungkin, buatlah infak, ambil perhatian kepada anak-anak yatim, silahkan berjihad di hadapan Allah, tidak. Sebab manusia akan beramal yang terbaik, inilah punca dia. Dia boleh beramal disebabkan ini, makan dan minum. Sehingga wasiat Nabi pertama kali kepada Sayyidina Ali, man akalal halal, sesiapa yang makan setiap hari makanan yang halal. Allah sebut yang halal. Dan ini adalah sesuatu yang manusia boleh usahakan. Dan muslim yang baik, dia hanya akan makan makanan yang halal. Walaupun di sini tidak disebut minum yang halal, tetapi kebiasaan setiap orang makan dia akan minum sama. Jadi rupanya badan tubuh manusia akan bergerak aktif dalam perjuangan, mudah memahami ayat-ayat Allah, ringan badan tubuhnya untuk banyak sujud ke hadapan Allah. Kemudian
ada perhatian lebih kepada orang-orang persekitaran, rezekinya baik, kesehatannya baik, dia ada kaitan dengan makan dan minum yang baik. Jelas sekali. Begitu juga sebaliknya. Apabila di sana, sebelah sini bermacam ragam manusia, dan kita boleh menilai sendiri bermacam ragam masalah yang dihadapi oleh manusia, kepuncaknya adalah untuk dapat makan, bagi makan dengan anak dan istri dan selesa, tempat tinggal yang selesa, kemudian kehidupan yang selesa. Tetapi semuanya itu adalah persoalan yang di luar, yang persoalan yang dimakan, yang masuk dalam perut dia adalah tentu adalah makan dan minum. Sehingga kata Nabi, wahai Ali, sesiapa yang makan dengan makanan yang halal, dia pastikan setiap hari makan minum anak istrinya, cucunya, adik-beradiknya yang betul-betul halal. Dia pasti, dan tidak ada syubhat. Kalau kita tengok kitab-kitab lama, I'anatul Talibin, kemudian Fathul Wahhab yang biasa, atau Iqna, atau dia bawa Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala, atau kitab tidak ada juga disinggung afdalul kasab az-zura'ah, sampai macam itu. Sebaik-baik pencarian untuk makan minum keluarga dia adalah bertani. Sebab kita maklum bahwa apabila manusia bertani, oh ini dia punya tanah sendiri, dia ini adalah sawah dia sendiri, kemudian dia ambil benih sendiri, dia tanam sendiri, kemudian dia jaga sendiri. Apabila dia sudah berhasil, sama ada padi ataupun jagung, dialah yang memastikan milik dia sendiri, dia kelola sendiri. Jadi kehalalannya dia adalah pasti. La haula wala quwwata illa billah. Tentu kami ini tidak perlu diulas dengan kita yang hidup di bandar yang sangat besar, keadaan yang sangat berbeza, sangat-sangat berbeza. Betapa banyaknya manusia bertransaksi setiap hari, kau shopping, kemudian ribuan barang yang kita beli, termasuk makan minum, kedai-kedai di mana kita makan 24 jam, boleh dikatakan macam itu. Tetapi kalaupun dari sudut zahir, apabila manusia beli tak kira dengan siapa, tentu itu dia adalah halal. Walau apapun hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pandangan Al-Ghazali dia berbeza. Dia mesti cek betul-betul, sehingga tidak ada kemungkinan kalau memang az-zura'ah bertani, walhal kemungkinan 80-90% anak-anak kita yang lahir di bandar, terutama bandar Sudirman Sara, bandar utama, Taman Tun dan lain sebagainya, kebarangkalian agak sukar anak-anak kita untuk ke arah itu. Tetapi apabila disebut yang halal, dia pastikan betul-betul yang halal. Terutamanya kita tidak perlu memperbesar-besarkan persoalan itu. Tidakkah ada satu hadis yang jelas, al-halalu bayyinun, kata Nabi, yang halal jelas, ini adalah halal. Maknanya duit yang kita dapat 100% halal. Kemudian kita beli perkara yang halal. Berikutnya, apabila kita guna duit itu dapat halal, membeli yang halal, dia adalah sesuatu yang pasti. Tetapi dapatnya duit itu macam mana? Okey, itu satu yang halal. Yang kedua, wal haramu bayyinun, kata Nabi. Yang haram itu adalah nyata. Bermacam ragam penghasilan manusia. Tetapi wa bainahuma umurun mutasyabihat. Antara yang halal yang pasti dan haram yang pasti, itu pun masih ada yang syubhat, yang samar-samar, yang tidak clear. Itulah yang dimaksudkan. Sehingga Nabi apabila dia panggil Sayyidina Ali, ya Ali, man akalal halal, sesiapa yang pasti makanan yang dia makan setiap hari adalah betul-betul halal, safa dinuhu. Tengok betapa rapatnya antara makan dan minum yang halal dengan kekuatan orang beragama. Maka agama dia akan menjadi terbaik dalam menjalankan urusan duniawi, urusan ukhrawi, urusan ibadah. Maka orang yang rezekinya baik,
makan minumnya pasti yang baik, cara makannya yang baik, maka agama dia akan menjadi, apabila beragama, adalah beragama yang terbaik. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya macam ini. Apabila disebutkan menjalankan syariat Allah terbaik, dan memang ini tujuan hidup, dan kita maklum, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak ada duanya. Allah sebut dalam konteks ini jin dan manusia. Dia tidak menyebutkan makhluk yang lain. Sebab begitu juga nantinya yang akan berurusan surga dan neraka, dia hanya ada dua makhluk ini saja. Dia, Allah tidak ada urusan dengan binatang-binatang, dengan pokok-pokok, dengan bangunan-bangunan di mana tempatnya tidak ada. Tapi hanya dua ini saja, jin dan manusia. Maka itu tugas dia adalah pasti. Tugas manusia adalah hanya untuk satu saja, mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini ada jelas. Dan rupanya di sana ada orang yang rajin, ada orang yang tak rajin. Ada orang yang baik, ada orang yang tak baik. Jelas, semuanya ada kaitan dengan makan minum yang dia makan. Ada orang yang tenaganya baik untuk beribadah kepada Allah. Ada orang yang kuat berpuasanya. Ada orang yang dibagi keistimewaan menunaikan haji dan umrah. Ada orang yang senang menunaikan ibadah zakat. Urusan anak istrinya senang. Mesti ada kena mengena dengan makan dan minum yang Allah bagi kepadanya, sangat besar. Dan kalau kita tengok dalam konteks Al-Ghazali sangat jelas sekali bahawa ya, mengambil kira hadis yang Nabi sebut, tidakkah makan ataupun minum yang sifatnya luqbah, satu suap, seakan-akan sesiapa yang makan haram satu suap, bayangkan satu suapan, seakan-akan dia tidak akan pernah diterima permohonannya 40. Ada pandangan 40 hari, ada pandangan 40 bulan, ada pandangan 40. Walhal hanya satu suap itu. Sebab dia memang sangat-sangat berbahaya. Berbahaya dari sudut zahir dan sudut batin. Bayangkan satu suap yang masuk ke dalam badan tubuh itu untuk kita. Bagaimana lagi kalau dia beli beras ke barang kalian 5 kilo, 10 kilo, dimakan dengan anak dan istri. Bayangkan kalau sekiranya hasil yang dibelikan beras saja, lain lauknya, kalau melibatkan perkara-perkara yang haram, itulah yang akan terjadi kepada otak dan peradaban serta keadaan badan tubuh itu sendiri. Jadi tidak mustahil apabila sifatnya negatif bermacam ragam ke barang kalian, apabila dalam makan dan minum dan dimakan oleh badan tubuh itu tidak ada ridha daripada Allah sebab haram, maka mungkin itulah kejadian keadaan anak-anak atau cucu ataupun adik-beradik dan lain sebagainya. Malah tak mustahil apabila dia menjemput kemurkaan Allah sebab hasil itu dari perkara yang haram, timbullah bermacam ragam ujian-ujian dalam kehidupan, penyakit-penyakit yang datang dengan begitu mudah, badan yang repuh, begitu juga yang rapuh, yang tidak ada kekuatan, malas untuk beribadah kepada Allah, bermacam ragam. Itulah dalam konteks pertemuan empat mata ini Nabi sebut untuk Sayyidina Ali persoalan makan. Dan kalau kita teliti, kita diajar sebelum makan, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Kalimat terakhir itu, kalimat terakhir, wa qina adzabannar. Ya Allah, lindungilah kami daripada api neraka. Sekali lagi, bayangkan untuk makan Allah hubung kaitkan dengan persoalan neraka. Sebab jelas sekali, apabila makan dan minum dari perkara-perkara yang Allah murka, sebagaimana tadi, dia akan menghasilkan badan tubuh yang penuh dengan masalah. Apabila penuh dengan masalah, di manakah sembahyangnya, bagaimana cara hidupnya, dia sudah tidak peduli lagi. Sehingga dalam konteks ayat yang biasa kita baca, waqina adzabannar, jauhkanlah kami ya Allah, lindungilah kami daripada api neraka Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi jelas, ini yang pertama,
wasiat Nabi kepada Sayyidina Ali supaya betul-betul apabila akan makan dan minum, pastikan perkara ini adalah perkara yang halal dan yang betul-betul halal, yang tidak ada langsung unsur syubhat yang meragukan. Kita tahu ya, peradaban manusia berubah-ubah, kemudian cara hidup manusia berubah-ubah. Kalau dulu anak-anak kita diajar setiap nak membeli ada istilah ijab kabul, ada istilah ijab dan kabul. Bagaimana orang yang menjual, bagaimana orang yang membeli. Tetapi zaman sangat berubah. Dengan istilah online, bermacam ragam cara, dengan bermacam ribuan penipuan yang ada. Kemudian tidak terfikir langsung, masuk kedai-kedai, tak kira siapa yang masak, bagaimana cara masak. Begitu juga ayam yang dia sembelih halal ataupun tidak, kita tidak berfikir langsung. Melainkan mungkin orang-orang tua-tua yang masih masih berhati-hati dan lain sebagainya. Bayangkan hadirin, sudah tidak memikirkan bersih ataupun tidak, suci ataupun tidak, dan siapa yang memasak, adakah muslim ataupun tidak, sudah tidak terfikir. Yang ada adalah makanan tersedia, tempat selesa, itu saja. Jauh sekali dengan orang-orang alim, al-allamah, orang-orang para sahabat, tabi'in, orang-orang yang kalau kita sebutkan Imam Al-Ghazali, Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal, Sufyan Ats-Tsauri, bagaimana Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala. Jadi tidak heran kalau mereka dicipta oleh Allah menjadi orang yang hebat, sebab mereka ini adalah orang-orang yang betul-betul menjaga mana yang halal, mana yang haram. Kemudian yang kedua, kata Nabi kepada Sayyidina Ali, apabila makanan minuman yang dimakan betul-betul halal, raqqa qalbuhu, maka hati insan ini dia akan menjadi lembut. Lembut maknanya ada lawan dia qaswa, hati-hati yang keras. Tidakkah dalam konteks ayat Nabi pernah diingatkan oleh Allah, dan Allah bagi tahu yang terbaik kepada Nabi tentang persoalan betapa pentingnya lembut hati itu. Fabima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik. Semua jiwa dan roh hati para rasul, mereka adalah orang yang lembut hatinya. Apabila disebut lembut, dia adalah orang-orang yang baik, suka tolak ansur. Tidak ada istilah lagi dipakaikan dengan marah-marah, menipu, hasad dengki. Kemudian bermacam ragam yang dia makan minum yang tidak baik. Tetapi tidakkah orang-orang yang rapat dengan Allah adalah orang-orang yang hatinya lembut, layin, mudah segalanya. Apabila disebut hati yang lembut, tentu hati itulah hati yang Allah masukkan ke dalamnya nur, cahaya daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Percakapannya baik, tingkah lakunya baik, zikirnya mantap, ibadahnya mantap, urusan anak istrinya sebab dikawan oleh ayah dan ibu yang lembut, Allah akan mudahkan dengan begitu lancar sekali. Dia berbeza dengan orang-orang yang sifatnya dia adalah kadzdzab ataupun mutakabbir, orang-orang yang sombong. Dia sangat berbeza. Sehingga Profesor Dr. Hamka memberikan satu ungkapan bahwa manusia hanya boleh marah dalam dua perkara saja. Pertama adalah ghirah li syarab, yang kedua ghirah li din. Itu saja. Tetapi apabila hati manusia sudah tidak dapat terkawal, kenapa tidak terkawal? Sebab makan dan minum, tempat tinggalnya tidak terlepas daripada benda yang haram. Sehingga dalam ayat ini Nabi memperinci kepada Sayyidina Ali, orang yang makan makanan dan dia baik, maka badan tubuhnya akan menjadi baik, dan hati dia menjadi hati yang emas, intan berlian. Dia akan dilembutkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Dengan cara apa? Fabima rahmatin minallahi linta lahum, sebab mendapat cahaya rahmat daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Yang terpenting kata Nabi kepada Sayyidina Ali, walam yakun lida'watihi hijab. Setiap hari kita berdoa kepada Allah, rupanya ada kesan
yang paling besar antara doa dengan diistijabahkan oleh Allah. Ya, tak ada orang yang berdoa yang tidak harapan yang besar. Alhamdulillah ada imam, ada makmum, kemudian di mana-mana kita berdoa, sama ada pagi ataupun petang, kurang-kurangnya Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Bahkan kalau kita perhatikan, kehidupan Nabi adalah sentiasa berdoa. Sebelum tidur, Nabi ajar berdoa. Bangun tidur, alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilayhi nusyur. Rasulullah berdoa. Akan masuk bilik air, Nabi ajar berdoa. Apabila keluar dari bilik air, Nabi ajar berdoa. Apabila akan memakai baju, Nabi ajar berdoa. Apabila berada di depan cermin, Nabi ajar berdoa. Sebaliknya dan terus, apabila akan keluar rumah, Nabi ajar doa. Apabila naik kendaraan, Nabi ajar doa. Sepanjang perjalanan, Nabi ajar doa. Apabila balik rumah, Nabi pun juga berdoa. Semua 24 jam. Sebab doa adalah tanda kesiapsiagaan dan ingatnya manusia dengan Sang Pencipta. Maka itu manusia mesti banyak doa. Itulah doa mukhul ibadah. Semuanya mesti doa. Rupanya doa itu akan dapat respon daripada Allah apabila makan minum orang itu dari perkara yang baik. Dan banyak hadis-hadis yang berkaitan dengan persoalan itu. Bahkan ada orang bermusafir, jauh-jauh dia bermusafir dalam keadaan letih, kemudian dia berdoa di tengah padang Sahara yang cukup tajam panasnya. Kalau mungkin hari ini dia panas, tetapi saya yang baru balik Mekah ini, kita maklum 48 darjat Celcius itu biasa itu. Malah musim haji yang tahun lepas 51.8, panas, sangat-sangat panas. Itulah Jazirah Arab. Sehingga Nabi gambarkan, ada dulunya orang-orang Bani Israel bermusafir. Orang Arab ini suka bermusafir. Kemudian dia berdoa kepada Allah, rambutnya tidak terurus, pakaiannya tidak terurus, dalam keadaan lapar dan dahaga. Tetapi bagaimana mungkin akan diterima oleh Allah? Sedangkan malbasuhu haram, pakaian yang dipakai waktu berdoa, beribadah adalah pakaian yang haram. Sama situasinya. Bagaimana mungkin doa anak, doa ayah, doa istri dapat respon daripada Allah, sedangkan tempat tinggal yang dia duduk, yang dia bina rumah, ada harta-harta yang masih syubhat ke barang kalian. Na'udzubillah, thumma na'udzubillah. Mesti ada kesan. Itu baru tempat tinggal. Bukan lagi persoalan yang lain. Bagaimana mungkin, kalaupun seandainya tengok pada zaman Nabi Musa alaihissalam pun juga terjadi situasi yang sangat dahsyat, panas terik matahari yang cukup dahsyat, tidak ada hujan. Bagaimana Nabi Musa membawa orang Bani Israel, mereka mengadu tidak ada makan dan minum sebab terlalu lapar, terlalu panas, pokok-pokok sudah kering. Ada bermacam ragam sebab bagaimana Allah tidak menerima doa seseorang. Itu ada Nabi Musa alaihissalam. Rupanya Allah bagi respon kepada Nabi Musa yang boleh cakap langsung dengan Allah. Wa kallamallahu Musa taklima. Rupanya Nabi Musa minta, apa sebabnya yang doa kami tidak diterima oleh-Mu ya Allah? Senang saja Allah jawab. Bagaimana mungkin doamu Musa dengan orang-orang yang hebat Bani Israel, maksudnya ulama-ulama mereka, cendekiawan mereka, alim alama mereka, dipimpin oleh Nabi Musa sendiri, bagaimana mungkin akan diterima doa kamu dan orang-orang Bani Israel? Sedangkan di antara kamu yang hadir yang berdoa, ada orang-orang yang suka mengadu domba. Hanya ada orang-orang yang hadir di situ adalah orang tak baik, seorang saja. Dan Nabi Musa minta dengan Allah, tunjukkan siapa mereka, saya akan usir dari tempat itu. Tapi Allah itu yang baik, dia tidak dedahkan siapa di antara orang yang bersama Nabi Musa alaihissalam. Tuan-tuan boleh cek dalam kitab Ihya Ulumuddin persoalan doa ini.
Kemudian Nabi Musa berpidato bagi syara'an sebabnya kenapa, dan Nabi Musa minta bertaubat. Orang yang kebiasaan hariannya mengadu domba, dengki, yang hadir dalam jamaah yang ada, itu saja penyebabnya. Dan alhamdulillah kemudian orang itu sedar, bertaubat kepada Allah, baru Allah turunkan hujan. Begitu juga dalam keluarga. Bagaimana mungkin doanya akan diterima? Itulah dikatakan tadi dalam muqaddimah, rumah terbaik adalah al-masajid, rumah Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab yakin segala perbelanjaan adalah daripada hasil tangan orang ramai yang halal. Tetapi juga tak mustahil kepada kalian yang hidup zaman moden, anak cucu kita, bagaimana dengan pembinaan rumah-rumah yang ada, kita prasangka baik saja. Prasangka baik saja. Adakah semuanya pasti? Rumah yang kita duduk dari semua harta benda yang halal. Kita tidak perlu cek siapa kontraktornya, tak perlu, tapi semua maklum itu. Rupanya ada kesan yang besar. Itu baru tempat tinggal. Begitu juga orang yang tadi yang dalam musafir dari kalangan Bani Israel, bagaimana mungkin akan diterima walaupun sampai seakan-akan keluar air mata darah? Sebab apa? Sebab memakai pakaian yang haram waktu dia berdoa. Sama kalau kita pikir berikutnya, bagaimana mungkin kalau beras 10 kilo atau 5 kilo hasil daripada pembelian duit yang tidak halal. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Itulah dalam konteks ayat ini, walam yakun li da'watihi hijab. Kata Sayyidina Ali, kata Rasulullah kepada Sayyidina Ali, mustahil orang-orang yang makan minumnya baik, walaupun tidak disebut pakaiannya, ia sama, tempat tinggalnya dia adalah sama, belum lagi bersih hati dan rohnya. Jadi inilah wasiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Sayyidina Ali yang begitu hebat sekali. Walaupun kedudukan kitab ini tidak seberapa, tetapi boleh juga mengambil kira kedudukan anak-anak ataupun keluarga jangka berikutnya, betapa pentingnya makan ataupun tempat tinggal yang dicipta khas ataupun hasil daripada perkara-perkara yang baik ataupun perkara-perkara yang halal. Itu satu wasiat. Kemudian yang kedua, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sedikit kita sambung dalam pertemuan empat mata antara Rasulullah dengan Sayyidina Ali. Ya Ali, man akala syubhat, itu baru syubhat. Syubhat itu sesuatu yang tidak jelas, sama ada halal ataupun haram. Kalau yang halal jelas ini halal, kalau yang haram haram. Hasil mencuri, hasil rasuah, hasil menipu, itu jelas ada haram, tidak ada duanya itu. Tapi sekarang Nabi bagi tahu kepada yang tengah-tengah, man akalal syubhat ishtabaha alaihi dunuhu wa adlama qalbu. Makan yang tak jelas saja, bukan yakin dia haram, tapi dia belum pasti. Walaupun kebanyakan mungkin dia adalah halal, tetapi belum pasti saja. Maka hati orang yang semacam ini zulm, dia akan menjadi gelap. Dia bukan nur. Apabila namanya gelap, hati ini adalah hati yang sukar untuk berhubung dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu baru yang syubhat. Bagaimana lagi kalau yang haram? Kalau memang hati itu sudah gelap, dia tidak akan pernah nampak ayat-ayat Allah Subhanahu wa ta'ala. Kehidupan badan, jasad dan roh itu sentiasa dia tidak dalam keadaan jalan-jalan yang clear. Kemudian mungkin dia boleh terhantuk dengan tiang, kemudian dia boleh jatuh sebab tidak ada nur. Maksudnya hati orang itu sangat-sangat gelap, sehingga berterusan hasil kerjanya tak fikir sama ada itu benar ataupun tidak. Sukar untuk menunaikan sembahyang, sukar untuk salat jamaah, semuanya tak ada masa untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian anak dan istrinya bermasalah,
Ya, mungkin kalau berpikir dengan secara biasa seakan-akan tak ada masalah. Walhal kesan dia sangat besar. Sangat-sangat besar. Kenapa? Sebab hati dia sudah gelap dan digelapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Puncanya apa? Pencarian tadi, kasab tadi. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, itu baru gelap. Kemudian kata Nabi kepada Sayyidina Ali, "Wa man akala al-haram." Kalau memang pasti makan yang dia makan ada dari benda haram, maksudnya bukan langsung kita tahu hasil makanan ini hari ini kita makan mencuri, tidak. Dari gaji yang tak bagus, hasil pekerjaan yang tak baik. Tak baiknya macam mana? Mungkin menipu dalam transaksi, dalam menghubungi orang yang jadikan kawan, kemudian bermacam ragam. Itu maksud dia. Tapi dia tidak berfikir yang pasti dia dapat gaji, okey selesai. Tidak. Kita tahu bahawa Allah akan cek sampai yang paling halus sekalipun. Allah tahu awal itu. Kemungkinan dibagi dengan anak, dia tidak perasan bahwa hasil hari ini atau bulan ini adalah tidak baik. Apabila perasaan itu sudah tidak wujud, semuanya adalah tertutup. Tapi yang pasti kata Nabi kepada Sayyidina Ali, "Wa man akala al-haram mata qalbuhu wa khaffa dinuhu wa dha'fa yaqinuhu wa hajaba Allahu da'watahu wa qallat ibadatuhu." Hati dia akan menjadi mati. Walhal kedudukan manusia dia adalah ada pada hati itu sendiri. Dan kita maklum dalam beberapa hadis, idza saluhat saluhat sairu amal wa idza fasadat sairu amalihi. Kemudian dalam konteks-konteks yang lain, inna fil jasadi mudghah, ada segumpal. Kemudian apabila diperinci lagi, apabila dia baik, semuanya jadi baik. Apabila ini tak baik, semua tak baik. Sehingga Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala, hakikat manusia dia adalah hati itu sendiri. Sebab apabila dia baik, semuanya akan jadi baik. Jadi untuk baik, mesti first adalah daripada makan yang baik. Bahkan apabila yang dimakan dalam keluarga anak-anaknya dari benda haram, khaffadinuhu, dia sudah tidak peduli lagi dalam urusan agama. Mana zuhurnya, mana asarnya, mana khusyuknya, dan bukan ke sana lagi. Bahkan kita boleh tengok berapa ramai orang yang tak ambil peduli dengan solat jamaah. Kalau mungkin sepintas selalu okey, tak ada masa. Sebenarnya bukan itu. Dia mesti ada sebab. Allah bagi sebab, dan kadang-kadang dia tidak nampak. Bayangkan betapa hebatnya solat jamaah. Semua tahu, anak-anak kita semua tahu. Antara 25, 27. Bayangkan 5 waktu, ada sebagian tak sembahyang jamaah langsung, konon tak ada masa. Sedangkan masa manusia dia adalah sama. Ada sebagian mungkin subuh saja, 4 waktu dia tidak solat jamaah. Ada sebagian alhamdulillah dapat 2 dalam 24 jam, masih okey lagi. Sebagian 3 saja, alhamdulillah. Tapi sebagian makhluk Allah, sebagian hamba Allah, Allah mudahkan urusan-urusan itu. Malah ada sebagian yang sudah tidak peduli sama ada waktu sembahyang atau tidak, masuk atau tidak, sudah tidak peduli. Bahkan disibukkan, sibuk tak henti itu. Rupanya apabila dicek kenapa badan tubuh itu jadi longgar dan bermasalah, first dari benda haram. Naudzubillah tsumma naudzubillah. Kemudian bukan hanya itu, wa dha'fa yaqinuhu. Jadi hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, inilah sedikit perkongsian. Tuan-tuan mungkin boleh baca berikutnya, dan sudah ada signal dari pihak masjid. Alhamdulillah, insya-Allah kita akan sambung dari semasa ke semasa. Semoga Allah muliakan tuan-tuan, kemudian saya, keluarganya, anak-anak kita, insya-Allah menjadi insan yang baik di penghujung-hujung kehidupan ini, dan semoga Allah memberkati kehidupannya, anak-anaknya, dan dimudahkan urusannya dunia dan agamanya. Sampai sini dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.